Dobre czasy. Część pierwsza. Gdzie nas ten człowiek powiezie? Mówiły sobie krasnoludki, siedząc na wozie ubogiego skropka i kłoposąc się o dwóch swoich towarzyszów. Podziomka i koszałka opałka, którzy gdzieś w drodze przepadli. Do króla by się jakiego zdało, żeby miłościwy pan nasz kompanię piękną miał, a na honorze uszczerbku nie poniósł, odezwał się kanclerz kocie oczko. Dobre by to było, zawołał paś krężołek i oblizał się szeroko językiem. U królów słyszę same tłuste i słodkie potrawy jadają, a kołacze na każdy dzień pieką. Tam by się człowiek pożywił. Ciszej byś był o to zgromił go słomiaczek, dziwnie wychudzony i cienki. I tak się już ledwie toczysz niby kula. Jeno patrzeć, a urząd stracisz, a pan nasz miłościwy inszego donoszenia za sobą purpury swej weźmie. — O króluch, to tam niełatwo na wsi — przerwał ten spór modraczek. — Ale może choć do księcia jakiego ten poczciwy kmieć nas powiedzie. — U księcia także wielki dwór, dworzany, kuchmistrze — zawoła na to Żagiewka. — Kapela też zawsze jest, muzyka gra, stoły aż się gną od srebrzystych misji pucharów. Światło jarzące jak na rezurekcji na każdą noc świeci. Ludzie długo śpią i mało co czynią. Wesoły żywot pędzą — tam by nam dobrze było. Ale książęta też na gruszach polnych nie rosną niby u lęgałki, a i książęcy dwór każdemu jak karczma otworem nie stoi. Daleko by nam jechać, żeby księcia znaleźć. No, to choćby do grafa jakiego niech nas wiezie, zawołał na to słomiaczek. Graf też tęgie życie prowadzi i duży dwór trzyma. Ba, rzecze chwastek, a jakie stajnie ma, co za konie, jakie psy myśliwskie. A jakiś tam wikt? zapytał troskliwie krężołek. Ha, cóż jak u grafa, doskonała kuchnia i już na rożnach obracają się pieczenie z sarny lub dzika. Pasztetniki pieką torty i piramidy cukrowe, a wino złociste z gąsiorów do pucharów leją, a jakie szczupaki na stół na takich misach niosą. Tu rozłożył ręce, jak szerokie miał, a wszyscy z podziwienia głowami kiwaj zaczęli. Ale Pietrzyk, który do wszystkiego prędki jak iskra był, skoczy ze swego miejsca, słysząc owe cuda i trąciwszy skropka zawoła. — Człowieku, hej, człowieku, znasz, że ty grafa jakiego w tej okolicy? — Grafa? powtórzył skrobek, drapiąc się za ucho. Nijakiego grafa tu nie ma. Pomilczał chwilę, a po chwili przypomniawszy sobie, dodał. Jest ci hajno na górce stara taka rudera. Komin ano tylko i kawał muru, co powiadają, że tam dawnymi czasy grafy siedziały, ale teraz pustka to i mieszczany tylko tam czasem po cegłę jeżdżą, jak któremu trzeba. Grafy ponoć dawno wymarły. Wymarły? zawołał z żywym współczuciem krężowek i klasnął w dłonie. Patrzcież, jak od takiego dobra umierają ludzie i odchodzą. Ha, jak tak, to niech nas choćby do porządnego, szlacheckiego dworu ten chłop powiezie, to i tam krzywdy nam nie będzie. Szlachcic na wsi, to także pan całą gębą a tak odezwał się na to modraczek przyjdzie wiosna, to sobie rano wstanie, na te pola zielone pod zorzą wyjdzie tu mu skowronek śpiewa wesołą piosenkę tu mu rosa perły pod nogi sypie, tu mu kwiatuszki dziergają wzorzyste kobierce po łąkach, tu mu pługi czarną ziemię orzą, wołki porykują, oracze pokrzykują aż dusza rośnie aż serce jaśnieje przyjdzie lato, fuzyjkę szlachcic bierze, na Błota idzie, kaczkę dziką ustrzeli, do torby pięknie przytroczy, w to niebo modre popatrzy, wesołe myśli ma, a tu pola dokoła szumią kłosem złotym, a tu lny kwitną modro, a tu siano łąk pachnie, a tu jagody się rumienią, a pszczoły w lipie brzęczą. Przyjdzie jesień, to jabłoni grusze i śliwy pod owocem sięgną, w gaju brzozowym grzyby i rydze pachną, wieniec dożynkowy złoci się i mieni to kłosem, to kwiatem, to orzechów gronem. Rankiem na polach mgły leżą, słońce ledwo się wychyla, a mój szlachcic nóż w bur z nagonką, nuż łowy na zwierza, bur cicho stoi, grania ogarów słucha, na myśliwców z wysoka wiewiórka czarnymi oczyma patrzy, wtem chuchnie strzelec raz i jeszcze raz, paf, paf, paf. Echo się szerokie rozlega, krzyk słychać radosny i myśliwskie trąbki. Dobrze. Bardzoś to dobrze opowiedział, wierny mój modraczku, żegna to miłościwy król błystek, który w milczeniu rozmowy drużyny swej słuchając teraz się uśmiechać mile zaczął. Obyśmy do takiego dworu ziemiańskiego w podróży naszej trafili, ale choćby tam nawet nie było tak gwarne i wesoło, i tak mu rad będę. Mówił tak jeszcze król stary z wyrazem rozrzewnienia na zmarszczonej twarzy, kiedy wóz nagle o kamień stuknąwszy w bok z gościńca na polną drożynę skręcił. I zaraz też i szkapa ubogiego skropka parskać wesoło zaczęła, jak zwykle czynią konie, kiedy dom poczują. Jakoż wóz niebawem się zatrzymał, a chłop podszedłszy do siedzących na nim, rzekł: — Złaśtasz! Wy, królisko, i wy reszta! — Złaśta, już my przyjechali. — Gdzie, jak? — zakrzyknęły krasnoludki, wychlając głowy z kapturów. — Przecie tu nic nie ma. — Co nie ma być? — odezwie się na to skrobek. — Jest moja własna, najwłaśniejsza chałupa i już. A wtem się brzask zaczął na niebie czynić i powietrze przetarło się z cieniów. Patrzą krasnoludki, stoi uboga lepianka, z krustu spleciona, gliną wymazana... Pod dachem krzywym, niskim, dziurawym, tu wiechciam słomy, tam znów gałęźmi krytym. Płocina z chrustu ledwo się trzyma świętej ziemi, zielska pod nim pełno, wieżba majaczy nad zielskiem wysoko, wyciągnąwszy gałęzie niby długie ręce, tuż w sadzie zapuszczonym bieleją wiśnie osypane kwiatem. A nad wszystkim chór żab i kląskanie rozgłośne słowika, który się w olchach zbudziwszy, Nagle pieśń poranną zadzwonił. — Dla Boga! — krzyknął krasnoludki. — Człowieku, kpisz, czy o drogę pytasz? Co mam pytać, kiej drogę wiem, rzeczy obojętnie skrobek. Hajno chaupa, a struga i gaj. Kto chce, niech idzie, a kto nie chce, niech se rusza z Bogiem. I zaraz zaczął wyprzęgać szkapę i z niskiej studzienki wodę żurawiem ciągnąć, w koryto lać. Jakby tych, których przywiózł, wcale nie było. Czymże my się w tej pustce wyżywim? Pytają krasnoludki. Na to chłop ciągnąc wodę. Mogą tu moje dzieci wyżyć? To i wy może ta. Kogo Pan Bóg stworzy? Tego nie umorzy. Tak znów tamci. A gdzie my tu skarby nasze złożym? W makowej główce sto razy po tysiąc ziaren się zmieści nie ciasno im. Wtedy znów oni z krzykiem. A król, gdzie my tu króla naszego pomieścim? A to, że słonko większy król, a nie gardzi tą biedą moją i co dzień się w chacie mojej złoci. Tyt Pietrzyk, który był ogromnie wesoły, a złe i dobre z równą zawsze otuchą przyjmował, zaczął skakać koło wozu, przyśpiewując ochoczo. Pod stopami ziemi grudka, a nad głową skrawek nieba. Dla małego krasnoludka czegóż bracie więcej trzeba? Zakrzyknęli na to insi, żeby cicho był, bo nie jest pora na żarty. I coraz większy gwar nieukontentowanych głosów powstawał. A wtem gwiazda jutrzenna zapaliła się na wschodzie modrym, bardzo świetnym ogniem, i świat obrzasł. Podniósł wtedy ku niej oczy i ręce król Błystek i rzekł: Błogosławiony zakątek, w którym mieszka ubóstwo i praca, albowiem nad nim Stoją gwiazdy Boże. I skinął berłem i uciszyła się drużyna jego.